Hello, welcome to my channel. Today I am gonna make spaghetti. Spaghetti is Italian food, so today can be Laos spaghetti. Okay, first when I make spaghetti, this water boiling already. I'm gonna go ahead and put the salt in here because when you make spaghetti, put some salt in it. Okay, so now when I put salt in there already, I'm gonna go ahead put spaghetti noodle in here. โอเคใส่เส้นหมี่ลงไปโอเค spaghetti noodle alright okay spaghetti in the pot I'm gonna cook just a half because that's too much I cannot finish it up so just go ahead make cook half I will say about 20 minutes okay guys 20 minutes because the spaghetti noodle is very hard to boil so go ahead just let them cook for 20 minutes okay let them cooking First, we boil spaghetti first, and then I'm gonna show you how to make sauce. โอเคทีแรกเขาก็ต้มหมี่ก่อนเด้อต้มหมี่แล้วเขาก็สิมาเฮ็ดน้ำซอสใส่โอเค Alright let them cook for 20 minutes โอเคคุก20 นาทีเด้อพี่น้องเอ้ยต้ม20 นาทีประมาณ20 นาทีแล้วก็สิพาเฮ็ดซอสโอเค Okay spaghetti boiling right now I wait for 3 more minutes because I want to cooking for 20 minutes. Okay? ค่ะหอด3 นาทีเราไปจะปรุง Okay, spaghetti done. Finish 20 minutes. Alright. ต้มเส้นหมี่ spaghetti แล้ว turn off มิดปิดไฟ Alright. เวลาตอกลง Turn out very good. A lot of noodle I can eat for 3 days. Eat for 3 days. Okay, this is olive oil. Okay, so go ahead. I'm gonna put in noodle here. น้ำมันมะกอก okay. ใส่บ่ให้มันติดกัน Put the oil here so noodle won't stick together. Alright. Okay, just mix like this. Make them stay like this together. I mean, leave it here. Don't worry about this oil because this is good oil, okay? น้ำมันมะกอกนี่กินตุยกินรสเป็นวิตามิน E วิตามิน E make your skin beautiful เป็นวิตามิน E ให้ผิวหนังงามเด้อ Okay, this noodle done. Beautiful. Very good spaghetti tonight. ต้มเส้นหมี่กันแล้วละโอเคไปเตรียมเฮ็ดน้ำซอส Let's go make a sauce. Okay, so I make sauce. Use the same oil. So the same oil again. But don't have salt, okay? พี่น้องนี่ใส่น้ำมันมะกอกคือเก่า Using all the oil. Okay. Go. Put on the stove. เปิดไฟขึ้น Okay, cook spaghetti. I have garlic. I love garlic and meatball. Okay. ก็มีกระเทียมแล้วก็ลูกซีดโอเคมาเฮ็ดกันเลยแบบนี้ Let's go do it. Okay, start to do it. Start garlic. Alright, cook garlic. Stir fry garlic until it smells good, okay? Garlic, I love garlic. Go ahead, put it on. Don't be scared, garlic, because it's good for you. And this salt right here, I love this salt. You have to fix it. If you don't fix it, it's not gonna be taste good because this process. Okay? อันนี้ซอสเด้อซอสน้ำเจียวมักเล่นได้ดิเด้อมักเล่น Okay, smell good already. Go ahead. Gonna go ahead, put salt in down here. เจียวกระเทียมกระหอมแล้วเจียวมักเล่นลงไปเลยไม่ได้ยากง่ายๆนะครับง่ายเลยไม่ได้ยากจัง Have a lot in the bottle, so I'm gonna go ahead and add the water because it's so sticky. I'm not gonna use the hot sauce, tomato sauce right here. Shake. So you get everything out. เอาออกหมดเลยโอเค meatball
meatball in seed in เด้อใส่ลงไปเลยบอกปรุงรส make the taste how you want it okay guys make the taste it's very good if I have more fresh tomato I will put I don't have fresh tomato right now okay chicken broth powder ผงสุกไก่ you want this taste good I'm using this chicken broth powder right here okay ใส่ผงสุกไก่เข้าไปมันจะแซ่บ okay white pepper I like a lot because I like spice okay white pepper พริกไทยขาวเด้อ okay let them cook okay now let it cook let the meatball cook for minutes okay 10 minutes cover up okay that will be อัดฝาไว้ให้มันสุกโอเคสปาเกตตี้ซอสกับไก่จะแล้วละฟดละสิแล้วเห็นบ่เป็นตะแซ่บบ่พี่น้อง looking good my friend good you go ahead and make that okay so easy make your own taste don't worry you don't have to be perfect cooking good cook at home eat at home quality and healthy okay and cheaper you can eat whole family it's like that okay พี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอันอยู่เพื่อนเขาจะได้กินหลายคนแล้วก็ถือแล้วก็เสียเงินหลายถือแล้วก็มีคุณภาพเด้อเอาไปโอเคแล้วเลยเด้แล้วละโอเคเริ่มต้นจัดเลยนี่แล้วละ get started put noodle in the place right here หิวข้าวเล็บมือดีนะโอเค spaghetti put take how much you want เห็น body very good โอเคโอเคโอยลงเห็นบอจะแสบบอเพื่อนเพิ่งรู้นี่สปาเกตตี้ซอสแล้วเลยเด็กนี่นะจะแซ่บบ่เฮ็ดกินเด้อก็เฮ็ดกายฟุก at home for your family the kids love it เด็กหน่อยมากหลายเด้ออาหารแบบสินะโอเคแล้วละโอเค let's go start it มาเห็นบ่เด้ very good okayยำ you guys come on eat with me มาเด้อมาเด้อกินสปาเกตตี้ขับปุ่นอเมริกาครับบาสัตไปแล้วเด้ that's good okay so cilantro I mean spring onion ลงไปเลยผักบัวI love red onion, guys. Red onion in. Love red onion. If you don't like, you don't have to. I love it. Okay, now there you have it. Beautiful spaghetti with theแซ่บบอข้าวปุ้นอเมริกาด้วยเพื่อนๆ Okay, come on. Okay, let's go ไปกินมาเด้อแซ่บได้นี่ Okay, bye bye.